Komisaun B Parlamentu Nasionál husu PNTL servisu ho efetivu. Deputadu sira husi Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste atu servisu ho efetivu liután hodi halo patrullamentu iha kada bairru sira, nune'e evita problema entre joven sira. Tuir deputadu David Dias Ximenes, Mandati nia observasaun, dala barak akontese konfrontu entre joven sira, kauza mós husi falta patrullamentu husi PNTL ne'ebé la regularmente. Mandati hato'o kestaun ne'e ligadu ho konfrontu entre joven sira ne'ebé akontese iha munisípiu sira hanesan Ainaro, Baucau no Manatuto, iha períodu tinan foun, iha ne'ebé membru PNTL balu alegadamente hetan tiru husi joven sira wainhira halo atuasaun. Polísia ne'e la'ós ema halo tiha ona mak atu ba kaer de'it, atu prevene para labele iha halo sala ne'e, labele. Embora nu'udar ema sala ne'e sempre iha. Maibé tenta o máximo para minimiza, mas esforsu ida-ne'e la iha. Ita-nia PNTL sira la iha prezensa ne'e seidauk iha medida preventiva, kuandu terjadi tiha ona maka sira bá, mas ke sira mós sai fali vítima. Medida preventiva ne'e para labele akontese, akontese tiha ona, ne'e ita-nia be polísia sira be, hanesan be prezensa disuazória, medida preventiva ne'e la iha ona. Entaun, iha fali maka saida, medida represiva. Kuandu sira halo represaun, mas ke sertu ke resposta represaun mós iha ona área ona, ita-nia polísia mós sai kanek. Tan saida, ita labele dehan ita-nia polísia sira-ne'e sala. Sira be kaer operasoens ne'e, modus operandi ne'e mak la loos. Tan la halo medida preventiva, vizibilidade ne'e la iha ne'e. Aleinde ne'e, deputadu Natalino dos Santos husu ba komandu PNTL iha munisípiu sira atu destaka tan membru sira iha postu administrativu hodi kolabora ho autoridade lokál sira atu evita problema entre joven sira. Enkuantu kona-ba kazu sira ne'ebé akontese iha períodu tinan foun ne'ebé rezulta joven balu kanek, deputadu ne'e husu atu investiga hodi prosesa tuir lei. Polísia tenke mantein sira-ne'e, liuliu komandu munisípiu sira, sira tenke destaka ema sira-ne'e iha eskuadra, iha postu sira, para depois atu bele prevene liuliu funsionamentu be UPS. UPS ne'e loloos tenke atu haree, atu sensibiliza hamutuk ho KPK, ho xefe do suku sira, atu sensibilizasaun, sosializasaun, para depois sidadaun sira bele hatene sira-nia direitu, devér. Durante ida-ne'e ita haree katak sidadaun sira só hatene mak sira-nia direitu de'it, devér sira-nian ne'e la iha. Entaun, ida-ne'e responsabilidade ita hotu nian, nu'udar sidadaun, i liuliu xefe do suku sira, ba servisu hamutuk ho KPK, ho UPS sira, atu bele haree asuntu sira-ne'e hodi mantein seguransa iha sukus, iha bairru. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, joven hirak husi munisípiu sira ne'ebé envolve iha konfrontu durante tinan foun ne'e, PNTL asegura ona hodi prosesa tuir lei. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.